Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè meinta, Nos Ke Sa. Homenahe na nos baluartenan i na personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe-meinta ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. Awe ta un dushi dia, un dia viktorioso, un dia sumamente bendishoná, un dia di kosnan grandi, un dia di viktoria den Kristu Hesus. I huntu ku nos awe meinta nos tin tambe e simpatisa. Simpatisísima, ata e palabra ei, simpatisísima. Kantante, kompositor, presentadora, ganadora di e premio Mihó Gospel di aña 2025, señora Gerda Bon Mucha Today. Ay no. Sí, sí. Hopi hende ku mi ta topa, nan ta ripití bo palabranan, ruman Barsi. Sí, i e bon mucha? Sí. Amo, bale la pena. Pa mi ei, Dios ta bon. Oyentenan un felis felis djabièrnè ku Dios bendishoná kada un oyente baliente, balioso i fabuloso i eksitoso di Radio Delta rikamente. Anto manera Angel Barce bisa awe ta un gran dia di bèrdat anto mi tambe ta konfirmá esei awe ta un otro gran dia ku Dios a regalá nos pues Ke ta keda nos? Sea semper Kontentu. Juan Barsi, bo sa, bo sa ku hopi bia mi ta pensa, no? E palabra di Hesus. E palabranan di Hesus. Bo sa, kaminda e ta bisa asina aki, ku e mes a bisa ku ami a bini pa sirbi. Tende? Sí. Bale la pena, hopi importante. Tur ora mi ta keda pensa riba e kos ei, bo sa. Anto ta ken nos ta? Bo manera tin bia nos ke sinti nos grandi. Juist. Lastu tabata tin un persona ku a bisa tambe, si bo ta kere algu di bo mes, pensa ku bo ta stòf. Amen. Sí. No, mi ta kere ta p'esei Hesus ta ripití e kos ei hopi bia. Ta bisa mas bien pa sirbi, pa kòrda nos. Pasobra nos komo ser humano semper nos ke ta mas ariba. Ami ta number un, ami ta mihó. Orguyo. Orguyo. Ken bo ta kere mi ta? Awel sí. Bo sa ken mi ta? Sí. Ya, kaminda ei ku stof bo ta. Sí. Pero bo sa ku e pone hopi hende trompeká tambe, no? Pasobra un chinchan kos un hende papia ku bo sinti bo ofendé. So, Ya, bèrdat. Bo sa ku ken bo a papia. Sí. Sí. Anto e kos ta ofendé bo, ya? Pasobra bo ke hende mi ta hai kon e por papia asina ku mi. Bo sa ke mi ta bèrdat. Ya, pero si bo humiyá bo mes te na suela, na bo baha bo mas abou ku suela. No, no. Bo wene? Pero si bo ta altu si, Si. bo ta, nan ta tumba bo, bo ta kai. Bèrdat. Do bo kai duru. Bo ta kai duru no. Si. P'esei keda ei bou, ya bo por kai mas abou ku suela. Bèrdat. Den bo pensamentu si bo ta humilde. Den bo pensamentu bo ta humilde. Bo hopi ne? Bo ta lucha si den bida pa bai dilanti. Korekto. Bo hopi ne? Si. Si, asina. Pero bo pensamentu, Dios ta bisa semper sea humilde, no berdad? Korekto, si. Nos keda tur dia focus riba e palabra ei di Hesus, si. Si, nos invitado ta ei kaba, nos a kome den fei trempanito asina el a yega. Pero semper nos ta pasa promé pa nos lema di aña. Ya tambe ta skuch'el, sí? Ok. Den aña, Banke Koro, 2026. Unda ku nos bira, Ta riba Cristo Cristo nos ta Jesus mira. nos ta keda Mira. Ok, un solo un biaha mas. Den aña 2026, 2026, unda ku nos bira, ta riba Cristo Cristo Jesus Jesus nos nos ta ta keda keda mira. mira. Amen, amen. Keda Asina wak na mes. dje. Sí, asina. Bo no ta faya ori. Awe, di nos ke sa, nos a suma sumamente kontentu, agradesido di por tin serka nos den studio pa promé biaha nos gran kerida amiga i hermana, señora Jane Ploy. Un djis aki nos ta nos ta e puntreta kon e ke pa nos yam'é, pero nos sa si ku zuster zuster Jane di kurason Hopi danki pa apseptá nos invitashon. Saludos! Danki. Un bon dia na tur presente esun na kasnan tambe. Aha. Zuster Jane, di bèrdat, Zuster Jane, hopi di nos ta yam'ele asina. Anto, nos por sigui yama asina, no? Zuster Sí, Jane. sigur. Ok. Anto ora nos kier a puntr'ele ta ken ta Zuster Jane Plooi p'esuna ku nos sa. Nasé na Kòrsou, profeshon. Sí. Mi ta nansé na Kòrsou, m'a bai skol na Kòrsou, m'a studia na Kòrsou, m'a kaba skol, m'a bai traha na Economische Zaken, despues di esei m'a tuma Lubtsen i m'a bai Hulanda. Hulanda m'a studia opleiding ziekenverzorgster, m'a kab'é tambe, anto m'a keda Hulanda. Keda Hulanda te m'a kasa, m'a mi prome kasá a fayesé, despues di esei m'a bolbe kasa. Ku otro esei tambe a fayesé. So mi ta diu Dios danki, grasia pa tur e bendishonnan ku el a dami. Sí. Anto wor ki Zuster Jane ta biba na Kòrsou. Sí, mi ta bibiendo Sí. tante na Curaçao. No Sí. sa ki ta pasa, pero tijdelijk mi ta na Kòrsou ainda. Sí, segun Dios su boluntat. Sí. Kuantu Sí. aña kaba? Na Kòrsou, veertien jaartjes, kuatro aña. Ok. Ok, hopi bon. Sí. Sí. Anto nunka mi no tabata sa ku Zuster Jane a Sí, a studia e parti ei di zorg. Sí. Sí, anto ta p'esei eigenlijk tambe, ya nos ta mira kuantu kos e ta hasi, no, den e e field ei. Danki Sí. Hesus. Sigur, sigur. Amen. Awor, Zuster Jane, di bèrdat nos ta apresiá bo balen balentia, kurashi, semper atento i un gran trabahadora. Di unda Zuster Jane ta saka e ánimo, e forsa aki? Di unda? Splika nos. Mi ta kere dia ku mi a akseptá Hesus tantu aña pasá, mi a hinka den mi kurason ku ami ta sirbi Dios ongeacht unda ku mi ta. So, p'esei ta Hulanda tambe nos ta tin un bon team traha pa hende grandi pa e omgeving, yuda hende den nesesidat, hiba nan hiba e muchanan skol, si e mayornan no por tabata bai baby wak trahando plus Wak yu di hende, tur esei nos a mas na Hulanda, anto na Kòrsou tambe mi nos tabata ke, mi mi kasá ta ke pa nos lanta un bejaardenhuis, un dagopvang. Desea sosodé? Jammer genoeg no. Oké. Pasobra mi mama a bira malu, mi por hasi mas, e a mester a sòpa mama, tjeinan mi. Na mi a mi kousa, mi tin mi kousa, eh. Kousa a bira malu, tampoko un por a zòrg mas, un por a hasi nada di esei. Anto awor ki mi tin edat, bo por hasi e mas manera bo ta aki den prinsipio. No, no. Pero tòg Zuster Jane ta yuda den diferente áreanan. Sigur. Si, bisa nos kiko. Pasobra nos ta bisa, nos ta kere ku tòg ta hopi bon pa otro sa, by the way, ta p'esei e programa aki t'ei, pa inspirá i Enkurashá otro pa nan ta na altura ku nos por ta di un manera òf otro aktivo i di gran bendishon pa otro i di balor, i den e kaso aki apesar di nos edat. Juist, juist. Wak, e kos mester ta den bo, si bo tin ku hasi operashon, puntra Señor Hesus ki ta bo roeping. Ya. Eigenlijk mi roeping tabata pa bira juffrouw school. Bèrdat? Mi no sa unda bai robes, kon bai Hulanda, Con a studia pa den zorg. No ta robes si. Dios so sa dicon. E ta tin su betekenis later pa den zorg. Anto e ora esey ma cue ma bin Corsou cune, anto iglesia ta busca hende pa yuda hende, anto ma scribi scribi pa yuda E tempe Dorcas. Ok, Dorcas. Dorcas, kuminsá na Dorcas. Anto bo ta yuda den Dorcas, osea bo ta konosé mas hende. Pero ki Dorcas ta hasi? Dorcas tabata antes tabata zò pa e miembronan di iglesia. Ah, yuda nan. Miembronan mes. Anto despues nos ta bai afó. Por ehèmpel, bo tin un bisiña. Malu, bo ta pon trainer nan di Dorcas, nan ta bay cushina, limpia, yuda, check e yunan, wak e yunan, yuda nan duna nan les studie di scol. Aha, anto voluntariamente? Si, si, si. Esta bunita trabou, no? Vrij, vrij, sin tin cu pago, sin tin cu haña gas, cen pa gasolin. So, uit vrije wil bo ta haci tur cosnan, anto ami por bisa, te cu awe, Nunca mi no falta benzina den mi tanki. Wow, bo ta tende ruman Barsi? Nunca. Bonita no? Hopi bonita. Mi ta bisa Señor, mi ta besi bo trabou, bo sa mi situacion, mi ta wei di bo, bo ta yuda mi. Anto asina, cu smak, tur djadomingo, awoki tambe nos tin un proyecto tambe cu yama Adra Ontbijt Project, esey ta yuda e daklozenan, antes nos ta riba nan dokter, Begeleid nan pa pa nan bai den un tehuis pa nan wordu af Sí. Hoe e palabra na papiamentu pa kick af. Oh ya, Sí. sí. Hopi hopi pero e lastima ku nos ta yuda nan dor ku no tin opvang pa nan na de hand Sí. na zorg. Pa nan por keda permanente. Nan ta kai. Sí. Bolbe bai bek den mesun asunto. Entonces Sí. ta jammer ku ya mi no. Mester bai algo mas structura. Sí, anto Sí. jammer ku jammer ku no ni gobierno ni nos iglesia dan no ta. Iglesianan. Dedica tempo na e nazorg di hendenan aki. E ta hopi importante, berdad. Si, e hopi ta duna nan nomber loke Hesus bautisa. No si hopi cu a bautisa, pero ya e bida bole tumba nan atrobe. Juist. Anto hopi di nan a fayece tambe. Oh, Si, den tempo di covid, Si. mi cu un otro zuster, nos tabata ongehoorzaam. Pasobra nan ta tin un cor, maske nos sa cu Dios ta provi pa nan, nos ta sali stiekem. Ah. Reza su orashon, anto Dios ta bon. Kontestá nos orashon, bai duna nan koi kome. Bai bin. Bai bin, bai kas, bai Korekto. sosegá atrobe, asina. Sí, sí, So, sí. ami ta nos tin ku laga nada stroba nos. Si nos ke ègt trapa Hesus, nada no por stroba. Gobièrnu por bisa kiko gobièrnu ke, si ta mi bende personal, bo ta hasi loke Dios bisa bo. A Pasobra ber, kon bai sí. bin ta Dios tin Ta na control anto e ta duna bida forsa pa haci su boluntad. No bo mes boluntad pero esun di Dios. Sí. Tin hopi daklozen na Kòrsou? Nos a cuminsa cu zestig awor ki nos ta yudando Hopi. kuater. Hopi door cu gobierno a limpia otro banda cu Punda. Sí. Nan bo ta bay topa nan Bo mas. ta mira nan pero nan ta cierto caminda sí. Sí anto tin awendia bin hopi instancia Tambe ku ta yuda e Sí. di nan riba kaya. Sí. Pero e motibo ku e tin e daklozennan aki, ke ta presis? Ta hende nan ku ta kai den. No. Hopi hende bisa ta droga, no ta bèrdat. No, no. Tin bia bo ta pèrdè trabou bon. Hopi Ai, dje aki ai. no tabata hende ku ta Ta goed bon pará. opgeleid, bon pará, bon Sí. trabou, bon salario. Wow. Un dia pa otro nan a pèrdè trabou, e Sí. señora saka nan pone pafó e kas. Nan ta riba kaya. Kon kon un señora kon zuster Jane ke men di señora buta nan riba kaya? Si, nan kasá a buta nan riba kaya, saka nan for e kas, senta drenta tòg. Señora, nan señora. Pero ta bai kas, tur sali for e kas. Awe mi ta pensa koe bo sa, un hende hòmber ta wak bon kurpa, un hende muhé ta wak bon sèn. Ke men di ku e hòmber bo kria mas ta kore kuné. Sí, sí. Asina ku hopi di nan hendenan bon studiá, hopi bon studiá. I siendo na kasa ku nan a primintí den bon i malu. Ya. Sí. Tin awendia, ami ke bisa asina, no, mi no ta bisa nada tampoco, paso kos a kambia, anto mi ta kere hopi hende muhé a bira egoista, sorry ku mi ta bisa asina, pero nan ta wak nan mes promé. Oh, oh, oh. Sí, asina ku a Sí, sí, bira. sí, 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 sí. En bèrdat, e hende muhé, wak, nan ta bisa e hòmber ta gloria den e muhé. Sí. Pero parse ku e muhé ta gloria den e plaka. Wow. Sí. Kosnan a kambia hopi, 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 Ja, hopi, sí. ja. Ta, anto tin bia e yunan tambe ta lei te rònder. Sigur Ku, ta ta lei na te skol no ta rònder. bai bon, anto e einan nos komo hulpverlener ta kom tekort. Ya. Pasobra no por hasi nada. E situacion ta tristo. Sí, no Hopi por hasi nada tristo. pa yunan. Poco yu nos ta yuda sí, pero no manera mester ta. Sí. Pero, Pero. Zuster Jane, papiando tocante di nazorg, con abo ta mir'ele, visualis'ele, un tipo di nazorg, Fisicamente un edificio bla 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 y Prome bo mester tin un edificio. Si. Ku tin tur kos den dje ku bo ta haña fisioterapie, geestelijke zorg, ku geestelijke zorg mi men di hendenan, pastornan ku ta duna bijbelstudie, psicoloog, pero bijbel, psicologische bijbel, bijbel, tur kos vanuit bijbel. Anto heri bo por yuda hendenan hopi bon. Nan ta keda nan, bo ta buska un plantage pa nan hasi koe hasi, traha den Den no mondi pero ta den. Landbouw. Landbouw. Anto esnan nan ta haña zelfesteem. Anto nan bida ta drechi ta bira hombernan i muhernan stabil pa ekonomia di Kòrsou pero ya. I pudi ser ora esos djente men ku nan tin mester nin keda pa sempri nan no? No, asina nan build up nan men, nan bira stevig, goed, nan sa ki nan ke i nan haña trabou dor di landbouw. Bo ta bay planta pa bo mes, bo tin bo kosecha, bo por bende i biba fechi. An kier desir Dan tin manera dos faceta anto, no? Un faceta di afkicken. Sí, bo ta kick af prome. Sí. Bo den bo ta keda den nan tin bia un aña y mei. Aha. Depende con con e karakter de ontwikkelt. Sí. Pasobra tin hopi bia nan ta cay atrobe, nan tin keda atrobe, anto despues ora bo bay bon cu bo, nan ta pone bo caya. Anto e nannan bo ta sinti falta di un nazorg? Sí, p'e no kai bek. Juist, anto ta p'esei kada bes nan ta sali kai, sali kai, sali kai. Pero koko hende tambe ku ta den prizon, si no hay un goeie begeleiding geestelijk, mentaal, ayo, ta kai bek. E ta bole hañ'é den mesun sirkulo, no? Sí. Pero ta dikon ta e ta beperkt te na un aña i mei? Pasobra asina gobierno stipula. Un aña, un aña y medio. Anto no tin nazorg tampoco? No, no, na e instantie cu nos ta afilia cune, no tin hopi nazorg. Mi ta kere cu FMA tabata tin nazorg, pero awoki mi no sa cu nan tin nazorg. E nan tambe cosnan meneer. Si, si, nan ta pa alcohol. Nan fria un tiki. Hopi, hopi, hopi. E banda spiritual mes a cay afo. Anto ta p'esei hende no ta keda stabil. Si bo no tin Dios, bo ta kai. Asina e kos ta. Sí, pasobra e hende, un ser humano ta konsistí no solamente di e parti físiko, pero di e parti mental tambe i spiritual, no? Sí. So bo tin ku duna e kuminda na tur e partinan i p'e bira un kompleto. Sí. No ta falta. Korekto. Ja. Sí. Kon e reakshon di e hendenan aki manera su gente a bisa daklozenan anto ku ta hiba e kominda pa nan? Kon nan reakshon ta eigenlijk? Den prinsipio tabata hopi moeilijk pasobra nan ta tin ku kustumá ku nos. Ken bo ta? Ken bo ta? Anto poko poko asina nan a tuma konfiansa te ku nos haña sa ta dikon nan ta riba kaya. Ya. Anto ki ta pasando anto tin di nan a konfia nos asina tantu ku nos por a bai ku nan bai ku e dòkter, bai ziekenhuis. Nan kosa personal. Si, si, si. Esta buska e famianan, buska e yunan ku nan ta tin ku nan no sa nan a verenig zich met elkaar. Door Berdad? di e trabou, si, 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 si. Bunita, Si, aha, Mambar, aha. si. Anto, yama ora nan, hopi di nan ta fayesé sin famia, anto nos aki ta bai hanta de kos ei via huisarts, anto bai na entiero. Tur esei ta nos ta hasi, bai entiero. Wow, ta un trabou Anto, kompleto. un, tin un zuster ku ta, un zuster ta regla e asuntu pa nan. Ora nos ta papia tokante di dakloso, no? Mi ta pensa unda e personanan ei ta drumi ori? Riba kaya. Gewoon riba kaya. Anochi riba kaya, boy viaduct. Pero pa nan nesesidat awor. Hopi ta bai mondi, no? Si, no? Nos ta duna nan ta baña anto? No, nos ta duna nan paña regularmente. Si, Anto no? e ora nan ta desidi es dia paña bieu ku no ta oli. Dje bon ei. Sí, sí, sí. Anto tin un lugá así ku ta tuma den dia nan ta pak dor ku bo tin uitkering nan por bai baña den otro banda. Ok, menos mal. Nan por bai baña anto nan ta haña pan nan ta haña tambe tin bia kuminda tres pa siman via di via di e estancia ei anto ya asina nan ta pruba di biba pero ta ta duru si zuster. Ma henter dia riba kaya. Henter dia riba kaya si. No tin actividad pa nan. Sí, sí, sí. No tin actividad. Y ta hendenan cu hopi bia laga bisa den comunidad tambe ta worde rechasa, no? Hopi, hopi. No tin, no tin amor berdadero pa nan, no. Ya. No, si ta berdad. Sí. Ya. Asina, Zuster James sa, tin un teksto den Beibel ta bisa, den Echonan bo ta hañ'é. Duna ta hasi hende mas felis ku risibí. Kiko e palabranan aki ta bisa Zuster Jane i di ki forma Zuster ta apliká esaki diariamente? Esei ta bèrdat. Ora bo duna ongeacht dakloso òf no dakloso un hende, bo ta sinti bo gewoon bon. Ey, mi a hasi algu bon pa Hesus. Bo ta sinti bo, pasobra tin dia no, ègt waar, ku ami no tin smak di lanta. Drecha kos bai pa e daklozennan pasobra bisa atrobe atrobe pero bai amo di señor danki ku mi bai danki señor danki ku esei por dami pa mi egoista pero bo ta sinti bo bon si bo ta sinti bo bon. Anto sin verwacht nada bek no? Ami ta hañ'é bek door den mi gezondheid. Amen Pasa loke pasa mi ta haña e dankbaarheid ei den mi gezondheid si. Bunita, tremendo, tremendo. Nos ta mira e recompensa, e man di Dios, e recompensa di Dios, si, den bo gezondheid. Den mi gezondheid, den mi tanki gasolin. E auto por ta bieu, pero e ta bai dilanti unda cu bai, e ta bai. Amen, amen. Bo ta, bo ta considera esey cu ta e man di Dios? Sigur, sigur, brother, ta ken su man e ta. Anto e goso e pas, eh? Si, esey si, tambe bo tin. Zuster Jane, hopi bia nos ta tende e hendenan ta bisa ku bida tin hopi lucha. Kiko Seur Jane por bisa nos di esaki? Anto asta mi ke men asta hendenan ku konesé Kristu Hesus ta bisa asina, hopi lucha. Ok, pa mi ku mi bisa esei mi ta bisa ku tin un dos tèst den Beibel, den Promé Pedro, no, na mi ku Salmo 55, 23 ta bisa, Tira tur bo preokupashonnan riba Dios. E lo zòrg pa bo. Dia mi promé kasá a fayesé, mi a bai blada den mi Beibel maña, Filipenses 4, 19, ku ta bisa ku Dios lo provení pa bo den tur kos, tur kos. So, ami no ta tin ku wòri Ku deramentu ke esei pasobra a pone den man di Dios, anto Hesus abo ta regla tur kos. Pasobra tu prome bema mak mei ku morto ke eseinan. Serka asina. Si, anto inderdat einan mi por tambe kon Dios a obra, anto ta p'esei mi ta bisa hendenan ku nos komo kristiannan berdadero no mester tin zorgen. Zorgen por bini si, pero en tin ku kue bo ku bo ta bira depresivo ku bo je zit er niet meer zitten. Ke ta domina bo. No, no, al contrario, bo ta resa riba dje, pone na pia di Cristo Jesus, anto sigui bai. Anto no resa kada be kome kome kome, no, konfia ku Dios ta hasiel na su debido tempo. Anto biba pasobra dor ku bo tin zorgen bo ta e stress. Hende grandi ta zorg pa nietu, tuma nietu. No, e yunan e yu nan check kon nan ta deal. Pero abo tin ku bo a gosa, nan a gosa so abo ta bo tempu awor, abo ta gosa ku Cristo, bai tur e kunan ku tin di Cristo Jesus. Anto ora bo no tin problema, bo no tin zorgen. Ke men ku otro palabra su djei ta bisa si kada bo bisa, ai, mi tin e lucha, mi tin e lucha, e koe ta manera deprimí bo. Sí, sí, bo ta bai dilanti, bo duna nos amigo ya, amigo ya, nos amigo ya forsa riba bo. Ya, Bo ta ya. bisa, ah, e te, Bo, nan ta Dios, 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 sí. Hesus, Hesus, pero wak ke a pasa. Bo, enta nos amigo sí. Nos enemigo, sí. Nos enemigo yori. Sí. Pero e tin hopi poder sí riba nos tin bia. Sí, ta berdad. Aha, aha. Sí. So, so Jane, den práctica ta fácil pa compartí e palabra di Dios aki na Kòrsou? Anto eigenlijk pa nos bin bèk mes riba e daklozennan ke eseinan? Splika nos, kon e, kon e ta bai den práctica? E ta moeilijk. Hende awendia no ta habrí pa tuma palabra di Dios. Nan ta kuminsá bisa bo. Nan ta kuminsá bisa bo, Si Dios ta eksistí, dikon tin tantu kos ta pasa den mundu aki? Anto ora bo bai splika nan tur e kosnan ke pasa dor di desobedensia di nos voorouders. Ora nan ta pensa, pensa, pero ya, pero e nan a muri kaba, en bèrdat. Pero konsekuensia ta keda te ora Kristu Hesus bolbe bèk. Ta p'esei ta ora pa bo tum'é anto pa bo pasa parti kuné ora e bin. Zuster Jane ke men di ku awor aki ta mas difísil, hendenan ta mas difísil, mas moeilijk, mas será kontra di e palabra di Dios ku ántes. Sí, pasobra segun mi ta komprendé, beta kosnan ta sosodé ku ántes dia mi ta yòn, Ta tin hopi hende pasa den bario papia papia di Hesus, anto bo tabata mas willing pa skucha di palabra di Dios. Ya. Awendia no mas. Mi ta kere e dor di welvaart, sea na Kòrsou tambe, welvaart, mi bisa, ah no, ta mi ta traha mi tin tur kos, mi mes ta Hesus. Asina mi ta biri, anto. Sí, tur kos ta bai bon. Sí, ora mi bira mal mi ta resa, no, no ta esei ta e kos. Bo tin ku resa den bon ku malo. Nan ta kere sí. Kere. Pero e tin So, de e ta, ver. e ta bisa, ora mi, ora kos bai malu, mi ta, mi ta resa. Sí, Ke esei si, ta tijdelijk. e ta kere sí, no? E ta kere, ta Sí. tijdelijk, pero ke esei ta? Pues, por bisa ku nan ta kere Nan sí ta ku tin kere. Dios? Nan ta kere tin Dios. Nan ta kere sí, pero falta di konosementu. Juist, mi ta kere ku sí. Falta sí. di konosementu. So, por ehèmpel, mi ta magina mi ke ta pensa, hey, mi resa un bia, dos bia pa aña, m'a resa. Sí, pero. Mi ta ku Dios. Ja. Pero e koe Ta bo asina. nen, ta Tur asina. dia Ta nos mester. falta, falta di konosementu. Konosementu, sí. Sí. Sí, danki dje, mi ta, e e emisora aki ta yuda hopi hende ku e Sigur. palabra di Dios, pero tòg mi ta haña. Wak, mi duna un voorbeeld, nos tin un bijbelstudiegroep ta duna na Skalo. Nos tin dieskuater aña ta studia kinenan aki. Aha. Nada. Gaña. Nada. E hendenan ku ta, Duro. kenan kendenan ta? Hendenan ku ta riba kaya? Dakloos. Tantu hende dakloos ku famianan. Si. Na, nan no Pero ke. nan nan bin nan ta bin fiel pero no no ta weta kambio. Nan ke entrega. No, masha poko poko. E tin Si de nan ber. entrega mes, despues tres dia, dos siman nan a bai bek te nan. Pero esei tin de haber ku e nazorg tambe, bo Ya, bisa? nazorg. No tin, Si. no tiene pa traha. Ya. No tiene pa traha i, i, i. Pa keda continu, si. Begeleid nan, no, no tin esei. E ta importante, berdad, Pa e, si. pa e bijbelstudiegroep na Schalwijk. I tin hopi influencia tambe djafó, no? Zuster Si. Jane, ke Zuster Jane por bisa djesei? Pasobra tin hopi, dor ku e grupo tei, tin mas hende tambe Ku ke Sí, gara nan, no? claro. Anto awoki nan ta na un nivel ku unda mi bai aki, ei, ei, nan ta den war. Ja. Pasobra tin Wow. mas grupo ta yuda. Sí. Anto mi ta Yuda? jammer. Yuda of entre comillas. Sí. Danki broeder. Sí. Sí, anto e ora ei hende ta brua, hende sa den ken kere mas. Anto e ora ei tambe su geloof. Di stabiliteit. Ja, su Sí. geloof ta baha tambe. Sí. Sí. Instabil. Sí, sí. Es decir, esei por ta un trampa dje enemigo tambe. Ja, dat is nata. Ja. Nata. Hasta Sí, sí, sí. dia pa dia ta bira mas complica. Sí, sí, ta Dios. E, nos tin cu haci waki, manera Dios a bisa nos, hiba evangelio, bisa nan cu Dios stima nan, Dios a muri pa nan, y Dios ta bin bek, entrega bo bida na Hesus. Sí. Si eso nos tin predica awe, awendia. Ripitié atrobe. Nos tin ku bisa den nan manera Mateo 28, 19 tot 20 ta bisa, Ga heen, bai, Prediká prediká e evangelio i boutisá nan den nòmber di Dios Tata i Yu. I despues siña nan. I siña nan onderwijs nan, sí. Esei nos tin ku hasi. Nos tin ku bisa den nan, Dios a muri pa boso. E ta bin bek, si bo ke tin deel di dje, apsept'é komo su persoonlijke redder, anto riba ta den i boutisá. No bai bisa no pekó mas, pasobra mi ta kere ku mi ta yuda, den mi opinion. Sí. Papia manera Dios a bisa nos, bai, Stret. sí, i bo evangelio, kla. Pero ora ora un hende ta bisa, pero ata e grupo ei ta Keda tòg bai i nan djeskuater aña largu. Paso ta ta haña kuminda no. E kuminda. Si. Oh oh. Si. Bai kuminda nan ta bini? Si. Ok. Si ta mi mening hè. Si si. Si. No mi ke bai di Si, no, nos ta no. analisa no. Si, anto Si. juist e ta bisa e mening, e tin e mening zomaar pasobra e ta mir'é. Si. E ta Si. eksperensi'é. Tin kambio, tin kambio. Si. Aha. No awor esei ta di parti di nan dje daklozenan. Awor di parti di E grupo ku ta bai, bai duna nan tòg, bai seka nan tòg. Sí. Pakiko bosan ta bai tòg? Nos, nos no ta give up. Pa e kuminda òf pa. Pa tur dos. No give up, bo tin ku sigui bai tòg. I wak ki ta, Hesus tin ku disidí awor ki nos por haci mas. E ora ei, e ora ei, nos no ta komprondé e ora ei e punto di bista ku ta bisa bai, dis prediká evangelio. Anto that's it. Mi ta comprende broeder. Splica otro wei. Bon, awor e zuster Jane a bisa. Awor aki eigenlijk nos a yega, bo pensamentu ta Sí, mi pensi. gewoon manera Mateo 24 ta bisa, 28, sí. 28 ta bisa, bai i prediká evangelio na tur nashon, tur hende. Anto ora nan apseptá, boutisá nan i despues sigui siña nan. Juist, sí, asina e Bijbel ta bisa. Sí. Sí, asina nos tin ku hasi, sigur. I tambe tin un parti den e Bijbel ta bisa ku nos tin ku bira amigu. Nos ta amigu ku nan kaba, nos a yena nan tur nan nesesidatnan kaba. So, ya, ta yega un temporada así ku nos tin ku bisa, ei, te aki. Sí. Mi ta kere ku sí. Dus te aki den sentido, awor nos ta bai un otro un kaminda? Basta ku wega awor. Sí, si awor ta tuma of no. Wega kaba. Juist, juist. Pero tambe manera mi a puntra, bai un ora un otro un kaminda? Sí, bai. Bai, bai piska otro kaminda? Juist, sí, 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 mami, sí, sí. Bai piska na baranka, bai den boto awor. Pasobra tin kuater sorto di aarde. Sí. Sí, sí, e suela. Sí, ta mesun kos ku nan bisa ya Hesus ta bisa bo a yega bo a prediká Di nada. Nan no ke tende stòf bo paña Pia bai. Bo bai. Sí, e ta e ta duru pero Pasobra ta un bèrdat sí pasobra ta pèrdè Bo ta pèrdè tempu. Dado momento. Sí. Sí, Dado pasobra momento. wak e por ta un trampa dje enemigo tambe no. Bo ta keda aki na na un hende keda riba dje riba dje kaminda ya banda por ta tin shen hende Juist, ku sí mas lo acepta. alma. Sí, Juist, no. i mi sa sigur ku tin otro kaminda ku nos tin ku bai pa haña mas alma. Tin. Ja, Sí. tambe ta Ta wak, kere, sí. sí. Den nomber di Dios. Amen, sí. Den Nos tin nomber di bes Dios. nos, No, pero bo sa. Nos anda puntra, te kere bo tin ku puntra Dios ki pa hasi, no? Sigur, sigur, si, Si, si. puntra Dios, porque mustra nos duidelijk ki nos tin ku hasi. Juist. Sigui of para. Juist. Si, wak ki ta pasa. Sigui akinan of bai otro kaminda, no? Si. Si, of wak ki ta pasa, etcetera. Si. Pero mane hende nan aki ku ta bin huntu ku nan ke sena, ta tene mane orashonnan mes? Si, nan ta haña prome orashon, ta puntra nan kon a bai, Punto nan si nan tin problema. E grupo ku tin awoki no ta asina open manera antes. E grupo aki ta un tiki mas será. Tiki mas será. Kua grupo? Dje homelessnan? Dje daklozennan? Si. Awoki nos tin hopi famia tambe. Ta mas será? Si, nan ta nan ta nan ta será. Nan ta habri. Kon será? Será den ki sentido? Nan no ta habri papia. Papia tur kos. Nan ta poko reservá. Si, hopi, hopi, hopi. E tin di ber ku un tiki orguyo òf no? No, hende homber ta moeilijk tin bia. Ja. Pa papia riba nan sistema. Hende muher ta mas emocioneel. Of pudi ser un hende homber por acerca nan ta bay mas facil. Awor ki ta hende homber ta duna nan les. Ja. Awor ki ta hende homber ta duna nan les. Pero nos mes como e hende cu ta duna cuminda no Nos tin pa dos aña nos a laga hende homber nan so atende pa wak kiko ta kiko. Korekto. Anto si tin problema e nos aki ta bin den. Via nan nos ta yasa anto wak ku nos por yuda. Ya. Zuster Jane por bisa ku esaki ta un of e mehor forma pa sirbi bo prohimo, lokual ku nos ta papiando awor aki? No, tin hopi forma pa bo yuda bo prohimo. Sí, splika nos. Sí, por ehèmpel, bo bisiñanan, bo tin wak kon nan ta, situashon ta. P'esei, komo kristian bo tin ku biba manera di se biba. Bo no por hasi wega ku bo bida spiritual pasobra bo ta stroba bo bisiño dilanti patras. Si bo no biba di akuerdo Dios su boluntat, ba So nan ta daña wak lugar. riba bo? Sí, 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 sí. Ami ta kana riba tenchi di bia, hermana, pasobra bo tin wak boki bo ta papia. Komo Sigur se ku mi mes sí. mi tin ku guli, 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 guli pa bo sali pafó. Ja, sí, sí. Anto, tin hopi manera ku bo por yuda. Bo por yuda finansieramente, bo por yuda ku bo tempu, anto ku bo talentonan bo por yuda. Anto, ki mas bo por yuda kuné? E tres nan, e bos nan. Sí, sí. Pero kisas djei ta pensa bo ta un kaminda, no? Bon konesé hende, e ta bin pidi bo sèn na outo, un ehèmpel. Mi ta puntra Señor mesora, Señor, mi ta duna e sèn? Anto Si ta su boluntat. Sí. Mi ta bis'é, a manera mi por bai kumpra kuminda pa òf bo ke pan? E bisa mi, no. Te sèn i ke? E sèn i ke? Dan dan auto top. Sí, mi ta mi ta bisa e manera sa kiko no, ami no ta duna hende sèn pa nan bai gast'é na koi loko, maske ta mi asuntu, pero si bo tin hamber mi ta kumpra pan. Bisa mi ki bo ke, pero mi no ta kumpra nada di porko pa bo si. Mi no ta kumpra nada di porko. Mi ta sa di bisa bo mi no kumpra nada di porko, anto mi no ta kumpra Coca-Cola tampoko pa bo. So, bisa mi ki bo ke, si bo bisa mi ta sèn bo ke, mi di sòri, mi no ta na bo sèn. Mi ta para riba ku mi no ta na bo sèn. Ya, zus Jane konesé e situashon kaba. Si, pasobra ta zonda. En bes di bo yud'é, bo ta lag'é bai den mas den pèrdishon. I nan e kos ta. Si. Of ku ta paña mester pa Tambe, hende, no? tambe, si, si. Tur bai nos tin paña pa entrega na nan, si. Tiene un e tambe aden, eh. Den e daklozenan. Si? Si, si, nos a yega mira tambe riba kaya. Si, daklozenan. Den kua edatnan e E, e promedio, no? señoranan, e Promedio. señoranan, awor aki nos tin un hende muhé, pero esei awor a pone uma, sinkuenta aña. Sinkuenta aña, setenta, dos a muri kaba. Sinkuenta aña? Si, sinkuenta aña, si, si. Ta yòn, eh? Hopi yòn, hopi yòn. E hopi di nan tambe dor di sierto problemanan, no? Hopi, si, si. Esun aki zeker, zeker. Hopi problema, hopi, hopi problema ku e ta geestelijk ziek, mentaal ziek, fysiko ziek, den tur sistema ziek. Awor un pregunta, no? E hendenan aki no por wòrdu opgenomen na Capriles Kliniek? El a hui, dos bia el a hui kaba. Si, el a hui dos bia, anto ori Si. no di Hopi hasi. bia nan a keda será No, tampoco, no, no? nan por, nan por ku será, nan no por ku será. Ja. No, no, no. Ja, ta tin un pregunta, por ehempel, wanneer hendenan geestelijk gestoord, si nan ta receptivo pa e palabra di Dios ainda. Hone e ta un soort di bisa tin mene drogadicto cu ta laga nos bisa wordo afecta na nan mente door di uso anto esey nan bo no por alcansa mas e palabra di Dios ta bini no tin influencia riba nan mas. Mi no ta totalmente eens cu e palabra cu nan a bisa tin cambio nan ta cambia. Basta bo tin nan dirigí, korigí esaki, nan ta apseptá Hesus boutisá anto keda bon. Pasobra esei tambe ta a sosodé ku hopi di nos klientenan ku nan apseptá Hesus boutisá, keda bon, hopi di nan a bai Hulanda i hopi ta keda akinan tambe ku a bai hopi bon. Amen. So. Sí, pero nan tabata geestelijk gestoord. Orashon, brother. Sí. Anto mi ta Ta kibra kere, tur no? barera. Ke palabra di Dios, bo ta haña, bo ta haña tur kontesta, pasobra ta tin gevalnan tambe ku hendenan tabata helemaal loko, ta tin un e gevalnan ku nan ta drumi den santana ku kiko kon Dios a, Hesus a. Nan ta bezeten. Sí, sí. Orashon p'esei tur be ora nos bai hasi kos aki, Liberashon. nos ta bai hasi bon palabra di orashon, anto bai den su nomber. Nunka sali bo kas sin hasi orashon. Tur kos ku bo ta hasi pa Hesus, hasi orashon. Bon Dios por hasi milager. Amen. Sí, Pa e anto ta liberashon, milager no? ku ta. Sí, Sí, pa Dios por milager. liberá e hende di e kos ei. Sí, nan ta bisa, pasobra hopi, nan ta bisa, hopi hende ta bisa, Un dje riesgonan ku bo ta kore òf un dje trampanan dje enemigu ta pa laga nos bisa beskadig bo hersenennan di moda ku bo no ta reseptivo mas. Bo comprende? Pero ta bene Ruman Jay ta bisa ke si tin ku bai hopi profundo no tin hopi bia ora ku hende yega enanan den estado enanan ta masha poko hende ta sigui penetra penetra persevera. Pa duna bo, no? Mas bien un hende ta give up bisa, esei ta loko. Sí, pasobra ègt e ta un asuntu spiritual. E enemigu no, e enemigu ta traha, e ta bisa, un hende bisa, ai no, esei ta loko, mi pèrdè mi tempu kuné. No, integendeel, bo tin ku keda busk'é, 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 bo orashon e ta abri, ta tuma Hesus. Pasobra nos konosé hopi hende ku a apseptá Hesus, anto Ami keda sa bon. di hende ku tabata kome den kuishushi, ami ta pastor. Sí, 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 tin kambio, tin kambio. P'esei bo hasi hopi orashon pa nan i pa bo mes tambe. Mi ta ari, pero mi a mira kaso, mi mes a bira tin ke desesperá, pasobra e hende ki mi ta kere hasi nada mas p'e, no? No tin speransa. E bira ku nan ta bisa stapel. Gek. Ja, ja. Stapel pasobra. Ja, pero. Kier desir. Pero ja, ora nos bay konfia riba e palabra di Dios ke ta bisa ku nada ta imposibel. Juist, juist. Ta kere orashon, no? Si, i kere den e promesanan di Dios. Anto hende den e hopi bia nan ta fiel. Mas Sí, fiel no? ku nos aki. Sí, den ki sentido asina? Den sirbi Dios. Sí, e mannan kuminsá. Sí? Sí, sí, Duna sí. nos un ehèmpel asina. Mi no ta bay bisa nomber, pero. No, natural ku no. Na, na, na iglesia di Aisha Licenia, na Delta tambe, dos, tres di nan tambe dedica nan bida na nan awoki nan ta, nan ta, nan ta diacono. Pa bo ta diacono, Sí. bo mester ta hende di goeie huizen. Hende di fe, no? Sí, pero e nan ke cambia. Nan cambia bida, nan a bira, wow, nan a bira echt dedica na Dios. Anto nan diacono. Un diacono mester tin bon comportacion, toch? Sí, sí, sí. Anto abo ta e bij wijze di cara di Jesus, bij wijze van spreken. So, corecto, puntual den tur cos. Sí. Tin a bira esta ouderling. Ja. Ta kiko nan ta bisa di shelu lo tin hopi sorpresa? Presa, sí, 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 sí. Sí, Claro. Sí. sí. Pero tin chèns pa tur hende ora ruman Sí, ta Jane. Dios ta amor, p'esei Dios ta amor. Amen, amen. No hende no por bisa ku Di eksepshon. No, ku Dios no stima nan, Dios stima tur hende. Ta keda na e persona ke ke skohe pa Hesus òf no. E mes mester skohe. Sí, esei sí. Bon, mi ta kere tin tin sorpresa Den sintido ku bo mester entrega bo bida, sí. Sí. Claro. Tur dia. Claro, So, claro. ora mantene palabra di sorpresa, mi bisa, ok, laga nos bisa, mi tabata biba na Kòrsou, mi ta biba na Kòrsou, anto un rubiano, por ehèmpel, tambe ta biba na Kòrsou, despues era, ya, era bai, ya, un, laga nos bisa, un zware yòngen, era bai biba Aruba, mi mir'é mas. Di repente na e den shelu. Sí. Tipo di sorpresa asina. Asina, anto tin bia ta no e keda afó. Sí, ate kos. Pero wak, ate e ladron na krus tambe. Sí. El a entregá su bida na e momento ei. Sí, hendenan ker hasi malu kuné ka muri, ker a mata ei, ora nan ta perde. Sí. Dios ta amor, Dios ta amor. Abo, abo kite. Ah, zo ta keda. Uno se suploitá, e ta hasi tur kos, tur kos, tur kos, tur kos, me ta. Ay, yo no papia así. No, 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 ma cabe mir'é awor. Sí. No papia así, no, no. Si den nomber di Dios bo ta keda permanesé fiel den Señor. Amén, amén. Pase loke pase. Pone les ta bisa, pase lo pase. Gloria a Dios, mi ruman. Dios bendiciona. Nos mester ta pone Pablo. Ruman Jane, palabra tin poder, no ta berdad? Sí. Bon ku malu, sí. Ta declara salbacion riba bo vida. Den Cristo Jesus, sigur sigur. Sí. Pero e cos ta serio, sí, mi ruman Jane. Sí. E ta serio, no? Paso e cos cu ta tambe, wak, bon sa cu mañan bo t'ey. No. Sí, ta e kos. Bon sa, mi ruman. Kada dia bo abri wowo i yama Dios danki pero sea anto purba haci do beste wat je kan doen. Sí. Bo sa ke mi a konstatá na Kòrsou aki, bon rònt mundu eigenlijk, Sí. anto pa mi ta un duele no, ku duele na mi kurason, mi a konstatá ku tin un degenerashon, dekadensia a tumando lugá progresivamente na Kòrsou. Den e pueblo di Kòrsou, na nan manera di bisti, di ekspresá. Te mene normanan ke sei nan, balornan. Dekadensia i kosnan ku nan ta apseptá. Ántes nan no tabata di akuerdo kuné, ku bo no ta di papia over di dje, awe a para bira kosnan gewoon. Sí. Ya, boso anda di Bijbel acuerdo? ta bisa asina ku bon Boso ta bira anda malu. Boso anda tambe ripar'é? Sí, sí, bon ta bira malu, malu ta bira bon. Sí. I bo wak awendia na tur e damasnan kon nan ta bisti mi ta haña doló. Expose nan mes. Sí, un ta bon, un ta Anto saludabel. Lokual mi ta tende hopi tambe manera. Mi ta bisa flat, mamanan ta papia palabra malo ku nan yunan. Hermana stop. Manera ta gewoon. Sí, sí. E duele dje muchanan. Ta kon ta posibel, ruman Jane? Ta bini hende perestreno. Sí, sí, sí. Awor ki tur a bira gewoon. Sí, tur a bira gewoon. Manera nan sa ku ami ta adventista di shete dia, mi famianan, ora nan bin bishita mi, Nan sa bon kiko nan por papia i kiko nan por pensa. Un, pasobra nobo nobo ku mi a yega Fulana mi ta tin un ruman homber ku ta papia mal den tur bai. Mi di ku di tene ki ban di mi no. Bo no ta papia palabra malu pasobra si bo kuminsa papia malu bo ta kuminsa paga florin pa kada palabra malu. Den un siman e mucha ke a stop. Anto mi no ta nami mi florin ansi. Si, pasobra ta si ta afsprak. Yes. E mucha no ta papia la malo mas den mi buurt. Sí. Ja. No, mester siña nan, mester siña nan. Ok, Pasobra sí. bo tin ku respetá. Pasobra mi Korekto. bisa tambe. Sí, nos ta laga. Spiritu di Dios ku ta bini den mi e en poke kos sí. No, no, no. Anto ti awor. Nos ta laga Santu muchu no. kos pasa, no? Sí, bo tin ku Sí, para. tolerá. Sí, te te sí ta hopi problema di nos kristian hoy dia. Nos ta tolerá tur kos. No. Sí. Ami ta hende ku si e ta fout mi ta sa mi ta fout ta bo mester sa ki bo ta hasi si bo ta kuminda mi of no ta bo mester sa pero mi ta bisa bo si. E bèrdat. Si pasobra si no bo tambe ta medeplichtig. Esei si ta bèrdat. Ya. Pero mañan ku Dios ke bo si e hende mes por kulpa bo bisa di komo bisa mi. Si. Han Ruben Barsi? Si. Asina mes. Si. Aha, di komo bisa mi. Di komo no spèrta mi. E ta bende falta riba bo. Si, si, si. Hoor sigur. Ta bende falta riba bo. Si. No, e ta duro tambe, pasobra ora bo bai laga nos bisa, laga nos bisa sanccion'é of mustr'é riba e cos robes, e ta tuma bo na malo tambe. Tambe. Hopi bia. Si. Si, e ta tuma bo na malo. Awendia ta asina bira. Bo no por bisa un hende nada. No. Pasobra mesora ta cuminsa conta bo bieu, etcetera, bisa ki bo ta kere bo ta, ya, etcetera. Yama bo santu. Yama bo santu. Si, si. Bo kono, ke desir, e no ta dispuesto di laga nos bisa para pensa un ratu, razoná, ya. No, mesora den defensa kuminsá ataká bo, ya, agresivamente. Ku bo ta deskurashá, bo ta bira lomba bai longe. Ruman Jane ta eksperensiá. Asina ami ta eksperensiá masha hopi bia mes. Sí, sí, mi sa. Masha hopi bia mes. Sí. Bo komprendé? Zuster Jane ta eksperensiá ku bo mes hendenan ta mas difísil pa laga nos bisa skucha e palabra di Dios. Sí, zuster. Sí? Sí, ami ta e úniko I mi mama ku a bira adventista di shete dia. Mi otro rumannan. Ainda no, laga nos pone asina, si. Nan ta rekonosé ku sabat ta sabat, pero mi no sa, mi por bisa ku nan a wòrdu indoktriná ku ta djadumingu te dia. Anto mi a bis'é fásil, mi a bisa mi rumannan, wak, Boso ta bisa ku Hesus a resusitá riba djadumingu, no? Anto riba ki dia shete dia ta kai? Boso kon e por resusitá anto sosegá? Splika mi e kos ei. Ja. E no por splika mi. No. Mi a bisa e riba tur bai Beibel. Beibel ta bisa presis presis ku Kristu Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. Kon ku bo bira ta djadumingu el a resusitá. Anto riba ki dia ta e sosegá? Riba djaluna? Ku ta ocho dia? I ai ta kuadra. So ku tiu bai manera Beibel ta bisa. Dios a sosegá riba di shete dia. El a muri vrijdag si bosan ke tuma manera goeie vrijdag bosan ta tuma si, pero e sabat bosan no ta tuma. So e no tin baladis pa Dios. Ya, e enemigo ta ataká e sabat tur manera, no? Tur manera ke si meneer Ruman Jay ta bisa. Goede vrijdag si bo ta opseta, pero e dia despues sabat si no. E dia sabat si bo ta bulé. Juist. Enton ta ke de logika ta. Juist. So e ta e ta bisa si oke abo Despues aya banda bo ta bisa nan ta bisa esei e ta pa hudiu so. Si bo resa Bijbel bon resa Adam ku Eva, Dios a krea Sabat promé ku Adam ku Eva. So. Adam ku Eva men ta hudiu. No. Ta tin hudiu men tempe. Juist. Hudiu tur rasa ka bin despues. Juist. Hopi despues. P'esei bo tin ku manda nan historia. Ora nan bai lesa historia, studia historia, nan ta bin a sa bèrdat. No, pero e tristu ta ku awendia hende no ta dispuesto pa ni tende ni lesa. Ya. Ja. Bo mane? Anto esei ta un dje señalnan di fin di tempu. Bo mane? Pasobra e ta para skibí ku segun nos ta yegando fin, ta bira mas difísil pa hende apseptá e palabra, pa skucha. Hende skucha. Anto siendo. Hende su kabes ta den. Otro kos. Den koi, den koi mundu, no? Koi, sa kon? I siendo. Material, kosnan material. Anto mi ke bisa un kos. Mi ke bisa un kos. Pa hopi hende pone atenshon. Ta para skibí, ya, ku e piká ku mas e enemigu ta bai gara hende den dje pa hiba nan fièrnu. Den ultimo tempu ta sèks. I mi ta mira e ta sosediendo. One, ke desir awendia sèks no ta wòrdu konsiderá, ke desir sèks parotin pafó di matrimonio no ta wòrdu konsiderá komo piká mas. Ni e palabra piká no ta wòrdu menshoná mas. Tur kos a bira gewoon. Tur kos a bira gewoon. Nunka bo ta bai yega tende un yu mucha bisa piká. Antes da un hende ta su bisa, ay piká. No hasi asina kuné. Ta koe piká bo hasi. Masha dia bo sa tende e palabra ei no den misa pafó aki. Wòrdu menshoná. Nan ta tira masha hopi atrako. Bo tende yu hende bisa, nan ta bisa bo ta kriminalidat, ta krimen. Bo tende yu hende bisa ta piká, nan ta tira atrako, nan ta hòrta outo di hende, nan ta asesiná hende. Bo tende yu hende bisa, e koe e hasi piká? No, no. E palabra bai fe moda. Esei ta e, bo hoor, yu hende ta bisa, a un krimen a wòrdu kometé. Si, si, si brother. Si, e palabra piká no ta bin fásil mas. No, no ta bin, no. I hopi bia esun tambe. Saké fen wòrdu buk. Hopi bia esun tambe ku a kometé e piká ei tambe ta wòrdu, ta bisa defendé. No ke bai mas leu. Defendé. Awèl si. Si, si, si. Ata nan a pasa e lei di hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, matrimonio di mesun sekso. Nan di den Bijbel si ta piká. Piká e E ta yama. piká te awe. Te Piká ora ta. Hesus bui. Esei ta piká. Sí. Awor bo ta apsete, ora Hesus bin, bo ta afó. Sí. Sigur, Anto sigur. wor aki tin un issue tambe ku e hendenan ei di e e otro sekso, laga nos bisa asina, no ta wòrdu akseptá eigenlijk ya 100% na nan boka di trabou. Ke mennan ta hopi rechaso ke esena, anto aktualmente tin un asuntu pa ya kon ta bai handle e kaso ei. E ta den publisidat awor aki. Bon, e ta e ta Ami ta kere normal. mion E duna ta kos na e kaso, duna nan kaso, Ai komo no. no duna nan kaso. No duna nan kaso. No duna nan kaso. Tur hende sa bon bon kiko ta Juist. kiko. Ya. Bon, tur hende sa bon bon laga nan den nan kos. Sí. Juist. Sí. Pero ya, Reza pa nan, brother, Sí, reza pa nan nan. mester Único yudansa, kos. no? Sí. Yudansa, nan mester yudansa. Sí, sí, no, ta Pasobra imagina trampa bo. dje. Wak, bo sa, bo ta bai papia kos, di repente no dici ku bo tene telefòn ta ring, hende ta agresivo, etcetera, anto, Ya. Ya, mi e ta kos, kere. wak, nos tin ku rekonosé ku e kos ta Enemigu. Enemigu ta traha pa kuantu aña? Yun yu Kòrsou no tabata di akuerdo ku e asuntu ei di matrimonio mesun sekso. Hulanda keda pèrs, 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 pèrs. Un dékada, dos dékada, tres dékada te ora el a logra pa introdusié na Kòrsou. Awor ki tambe nan ta bezig ku e asuntu di hasi abortus legal. Sí. Sí. Dice que eutanasia, sí, Sí. e diabel lo. Tin un de la bin atrobe di Hulanda, no? Ah, Sí. sí, ta, cada hende awor aki tin cu busca bon di para duro den Cristo. Sí, eh? No, ne? Anto esey Ja. bo por haci door di studia e Bijbel tur dia pa bo ke, esey bene Zuster Jane a bisa, ke esey bo di alimenta e parti ey. Sí. Sí. Un alimente ta palabra, Parti dje e kurpa. palabra ta pan di bida, Bida, no? sigur, sigur. Bo ta alimenta bo mes, studia palabra, haci oracion. Sí. Haci oracion. Hopi importante. Sí. Pasobra awe mi ainda no lanta, no? Tur mi ainda no lanta. Dos or, tres or di madrugá. Mi ta drumi mas. Ja. Dios wet a bisa mi, mi yu, Bai riba rudia. Bai riba bo rudia. Awe Bai si. resa. Anto mi ta bisa, bèrdat mi mester dje koi. Pasobra mi ta bai enfrentá yen kon di sigui. Sí. Sigur, Sí, sigur. tantu pa bo mes i komo Pero pa mi no ta otro. gaña bo. Ora mi kaba di hasi orashon, mi haña un forsa, no? Mi ta haña un forsa, no? Mi ta haña un speransa, no? Forsa renobá. Mi ta haña un bendishon, no? Ke disi ku mi no bo bisa tur kos ta bira bene resolvé. Amen, amen. Asina mes, si. Si, bo ta mira lus. Yes. Klopt, klopt. Bo ta haña un speransa. Sigur, no? Si, si, si. Viktoria bo ta haña. Si, si. Si. P'esei Asina awe bèrdat. dia si mester hasi hasi orashon. Si. Anto mas siña Ku nan ta bisa, Den den mardugá, ora bo lanta i ta Dios a lanta bo. Asina mi a tende. Mi tambe ta Abo hasi hasi. orashon. Mi tambe ta lanta mardugá, pero mi bisa, Señor, ai ami ku por ta kansa, mi tin smak, mi tin smak, mi tin smak. Drumi un tiki mas. Ora mi drumi tiki mami mi ta no, ta lanta, lanta hasi un orashon papia ku Dios, anto bai drumi bai drumi bek. Sí, Pasobra no. bo ta sinti bo schuldig. At net e koe mi Sí, ta bisa, no, Dios ta sí. papia ku bo, no? Sí. Sí, pasobra Dios ta papia ku bo, ta e ta bisa bo ta pa bo mes bon. Bon, sí, Ma net sí. tin ora ta mi ta kansa asina, mi ta bisa, oh man, nos no hasi orashon na kas nos ku mi yunan. Anto ku mi bai drumi mi ta sinti mi schuldig mane Roshé ta bisa no lanta bai hasi orashon. Sí, Anto sí. si bo wak ta kuantu rato ta kita fi bo? Un sinku minuut. Sí, na mori papia, sí. Zuster Jane, yu, Sí. nos por bisa ku nos ta ainda den e promé lunanan di aña. Kon Zuster Jane lo ke mira Kòrsou na final di e aña aki? Ku tur hende por wòrdu bekeerd. Pero ta mi famia. Amen. Bo sa Sí. awor Spli- bo splika papia, hende nan bo ke ke papia, men. bo papia tokante di kemikos di Zuster Jane, a papia tokante bo rumannan ainda no a drenta no. Pero un poko di maya speransa. Sí, mi sa mi ki mi tin gosi. Maya speransa kaminda bisa ku tur lokual nos pidi Dios ku ta segun e boluntat di Dios, E ta cumpli cu ne. Amen. Ya? Ke si bo pidi Dios pa drenta den bida di bo ruman, hal'e cerca bo pa salbacion, Dios ta haci'e. Pero mi ke wak na bida si. Esey si ta otro un cos. Sí. Pero manera den nos caso, nos como yunan cu a worde converti prome, Sí. nos a mir'e den bida di nos mayornan. Nan no tabata ke, pero nan ta wak nos ehempelnan asina. Anto nan tabata gaba nos Seka otronan ta bisa nos si. Pero a yega e dia si. Anto ya tur dos a bai sosegá den Cristo Amen. Hesus. E asuntu di Zuster Jane ta bisa bo ke mira e awor. Esei nan ta bisa no tin sorpresa den shelu. Si. Tambe no. No, pero bo por pidi Dios tambe, Señor, mi ke mira awor na bida. Si ta Dios su boluntat. Si. Si. Esei nos a pidi. Ami tin, si, ami tin fe. Pasobra Si mi bai pidi, dame un yate, un No, avion. mi ke nada material. Pero Dios, pero Dios di, si bo pidi ku ta segun su boluntat, ke si su boluntat ta pa tur hende wòrdu salbá. Sí, sí. Anto esei don su Esei si bo ta haña. E ta kumpli kuné. Esei si e ta kumpli kuné. Sigur, no? Amen. Sí. Gracias a Dios. Zuster Jane, prome Sí. bia na Radio Delta den entrevista kina con señor, juffrouw Jane, juffrouw, señora, zuster Jane experiencia. Bisa nos. Tin un dushi spirito akinan. Amen. Ta, ta calmo. Sí. Y sí, Amen, calmo, calmo. amen. Anto cu paz, vrede, sí. Sí, great, great. Di speransa, no? Sí. Amen. Nos ta hopi contento p'esei, sí. Sí, Nos ta bon. sa cu lo a bai bo. Nos a nos a yegando, nos a yega e momento, nos a ke duna Zuster Jane e oportunidat, an Gerda? Sí, palo palo, nuebe trinta. Sí, duna Zuster Jane e oportunidat. Sí, un pa e por mensahe, un un mensahe, conseho, un un conseho. deseo. Mi deseo pa pueblo di Kòrsou ta pa nos bai bèk na Hesus di kurason, pasobra tempu Nos ta bibando ègt den e final di tempu. Wak tur e kosnan ku ta pasa. Mak ni uit den ki religion bo ta, pero entregá bo bida personal na Hesus, pasobra den Hesus tin bida, pasobra el a muri pa nos, asta nos por tin bida den dje. Anto e ta yin buska tur esnan ku di kurason, di kurason ku stim'el. So, shownan, laga nos buska Hesus di ègt, ègt di kurason. Amen. Amen. Tin bida despues di morto. Amen. Tremendo, Sí. tremendo. Amen, amen. No por tin mihó No. an palabra. I no ta un mucha a bisa e palabra aki. No, mi ta Dios me a papia. Sí, Ama anto si un di hende Dios di me a hopi papia. aña di experiencia. Si Dios a papia a traves Sí. di ruman Amen. am Jane, Sigur, awor no? ki tabata palabranan ku laga nos bisa mi mes a sinti esaki ta e mihó palabranan Sí. ku nos por i Pap scucha awe meinta, ke ben di Sí. como ultimo palabra pa awe. El a sali ègt for di su kurason. Sí, Amen. meneer Dios a bute, meneer ta trainer a traine. Ruman traine, no? No, bo por traine kosnan no. Bo ta sa mes Deseo, kiko nos ta bai puntra. Esei si ta mi deseo semper, pa mi bisa un hende, Dios stima bo. Apsete Hesus pa bo por weta su kara i bai den shelu. Esei ta mi deseo, mi orashon tur momento pa tur hende, foral pa mi rumannan. I salbashon ta fásil, eh? Sí. Ta pa medio di fe. Dis kere. Sí, kere. Dis kere ku Hesus ta e Salbador. Ya, i siguié. Juist. Ja. Ja, bo ta salbá. Bo no tin mester hasi nada pa bo salbashon, bo bo no por hasi nada. Ja, Kristu Hesus a hasi pa bo kaba. I e ta duna bo su hustisia, ja, su karakter e ta akredit'é na bo. Bo sa manera un hende ta depositá sèn riba bo kuenta na banko? Asina e ta depositá salbashon riba bo kuenta. Sí, anto pa es motibu ei tambe Dios ta bisa nos ta mas ku vensedor. Den Pasobra nos Cristo a Hesus. risibí algu eigenlijk in feite no a hasi nada p'e. Cristo Hesus a hasi tur kos. Un regalo. Un regalo e ta. Un regalo. Gracia, gracia. Sí, amen. Risibié, bo no tin nada di pèrdè. Si resultá ku Hesus ta bin bèk bo a gana. Juist. Bo pone? Pasobra nos no nase pa muri. Sí, e no bini nos nos tur a pèrdè. Mi e ta bin sigur, mi brother. E ta bin sigur. Esei ta garantia, el a muri p'esei. Ken ta kumpra un produkto ya na supermerkado paga p'e, anto keda sin bai kuné. Loko no. Kristu Hesus a paga pa nos salbashon na e krus. Kese e ta bin buska nos pa bai kuné. Amen. Anto e echo ku el a resusitá ta nifiká tin bida. Amen. Amen, amen, amen. I asina nos yega na fin di bo programa Nos Ke Sa. I awe bin ta na un manera elokuente nos a kombersá ku Zuster Jane Ploy. Ya, Pieternella, Dios bendishon'el rikamente. Tabata un kombersashon, entrevista hopi ameno, hopi frutífero, hopi informativo. Nos ta gradisiel, nos ta spera ku esaki no ta e último bia, ya. No. Sigur, sigur tabata bale la pena, un trankilidat, un pas a reina. I nos ta spera ku nos tin sigur ku bo tambe a disfrutá. Awe meinta di e entrevista ku Zuster Ploy. Sí. Ruman Barthes sa cuanto Zuster Ploy a yega akinan na studio? Ochor di mahinta. Anto nos El a yega. Sí, pero un cos hopi ejemplar, bunita. no? No, pero un cos hopi bunita ke el a bisa. Hopi, con ta bisa? Con mi por usa e palabra ei? Ke men di el a Organisá asina, den e sentido e di asina ke ta biba na unda Santa Rosa, ya, e ta pensa lo tin hopi tráfiko, pero no yega lat, laga e sali èkstra trempan, hopi disipliná. Esei a bin, esei nos tata hasié nos tur, fidos chikitu, bo no ta yega lat nunka ainda, sòru bo ta diesinku minüt trempan tur kaminda, na skol, na iglesia, tur kaminda, paso dia bo yega. Tiki la, oh, dikon Jane no yega ainda? Ke a pas'é? Pero si tur dia bo ta yega lat? Na akustumá. Juist, bo ta sinti falta. So yega na bo trabou, na bo misa, tur kaminda diesinku minüt trempan. Netjes. I nos ta gradisí Zuster Jane un bia mas i tambe Gerda Today. Naturalmente nos ta gradisiel. Sí, pa un tremendo entrevista awe meinta. Un dushi weekend super super bendiciona na cada oyente cu ta scuchando nes momentonan aki. Y sí, masha danki Gerde. Amen. Y esaki ta bo sirbidor Angel Barsi, gradiciendo bo tambe pa e sintonia y bo ta bouta un tiki cancion ya pa nos scucha e cancion, e gospel ganador di aña 2025, Gerda Today cantando Awe Mi Ke Canta pa Jesus. Y mesora nos ta pasa pa e programa di mas gusta den e mundo di medicina natural, Médico misionero, bio naturista. I mi baranka. Concierto di cama aki. Y querido oyente, awor ta bay cuminsa bo programa tan gusta, Medico Misionero, Bio Naturista. Sí. kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Y awe meinta, si nos kier comparti cu bo, ya, tocante di e metodo cu Dios a institui pa locual ta salubridad, pa locual ta salud di hende. E ta bisa ku nos ku ta kere ku ta Dios, sí, Jesucristo a traha hende, for di prinsipio di mundu Dios a pone Adam den hòfi. Dios a bisa Adam kome fruta i bèrdura, ya, i kosnan natural, i lo bo no tin, lo bo no bira malu, i nunka lo bo muri. I abo i nos ku ta kreyentenan di Kristu Hesus, ta nos deber pa nos, sea, kuida nos i pa nos mes bienestar i salú, pa sigui e mihó plan di salú ku ta eksistí, ku ta e plan di salú di Dios. Ya, e plan ku Dios mes a instituí. Nos kurpa ta traha di tera i ta produktonan di plantashon ku tera ta produsí ta esun ku ta mas adekuá pa nos kurpa, asina pa nos kurpa por keda saludabel. Dios ta amor. Anke hende semper ta hui, ta desvia bai for di Dios, Dios ta sigui semper buska hende pa trese hende bek riba e bon kaminda. Den e kaso di salubridat públiko, opservando kuantu malesa ta reina na Kòrsou i rònt mundu, Dios a instituí un ministerio pa reforma pro salú konosí komo bio-naturista pa kontribuí na abo su salú en partikular i pa pueblo di Kòrsou su salú en general. Pa medio di e suplimentonan remedinan natural di mas alta kalidat proveé pa Dios mes, bio-naturista a i ta kontribuyendo na gran eskala na adelanto di salubridat di nos dushi pueblo di Kòrsou. Ta ampliamente konosí ku Bionaturista aparentemente ta e úniko tienda di salú aki na Kòrsou ku ta disponé di e sertifikado mundial di kalidat i higiena di iso, International Standard Organization. Esaki ta garantia ku kada produkto di marka Bionaturista ta higiéniko, konfiabel, sigur i di mas alta kalidat. Kalidat mundial. Ta p'esei nos klientenan ta risibiendo e tremendo resultadonan ora nan usa nos suplimentonan. I no ta papia so nos ta papia, nos ta bai duna bo e oportunidat, si, nos ta bai duna oportunidat tambe na nos klientenan pa nan mes duna testimonio di kon ya bon e suplimentonan a yuda nan ya i skuchando si a yuda nan i di un manera milagroso. Skucha e testimonionan i komprobá pa bo mes ku e produktonan di Bionaturista ta di mas alta kalidat i nan ta duna resultado. Yahweh meinta n'e momento aki nos ta bai pasa e testimonionan. Skucha un testimonio aki. Bon dia bon dia mi ta un meneer ku ta sufri di tripa ta bai afsanger a bai dokter mi no keda kla ku dokter ora mi a yega na dio naturista mi a haña un tokosh. Ku a yuda mi den tres dia mi a solushoná e problema ku mi a yega op leu ke mi no ta bai afhanger mas. Mi ta masha kontentu ku Bionaturista. Amen. Bo tene? Bo por magina bo un hende ta lanta mainta ta bai af o bo bai wak patras bo ta mira ey pata pati sanger. Anto bo ta spanta bo ta bisa bon ta kiko mi tin ta kanser of ta tumor ya ta kiko mi tin e denan ya anto bo ta bai dokter awo niun no por yuda bo ya nan bisa bo mi por yuda bo mi sa ta kiko. Anto bo ta bin bio na turista nan ta duna bo un batata ya ku yama tokosh na kapsula. Den tres dia e bludumento a stop, tur doló a bai ya, bo ta salú salú kerido rumannan. Esaki nos ke men di ku suplimentonan di mas alta kalidat i e metodo di Dios pa kura hende pa medio di yerbanan. Raisnan di mata, blachinan, ya, di naturalesa. I nos tin mas testimonio, tene un testimonio mas aki. Bon dia, bon dia oyentenan. Mi ta un mayor di un hoben di bintitres aña di edat. Antombra mi kier a trese un testimonio ku mi yu muhé eigenlijk tabata tin hopi problema pa bai af. E tabata tin tin bes un siman te ku dies dia sin por bai af. Tin ora mi ta tin ku bai emergency room kuné peña flit pa e por bai af. Pero for na momento ku mi a bini na Bionaturista e produkto Colax el a yuda mi yu muhé inmensamente. Kuater siman pasá mi a bin kumpra e produkto di Bionaturista Colax. Anto mi yu muhe ta bai af regular. Mi ta yama Dios danki pasobra awor aki e tin e alivio. Anto awor aki mi a bini bek Kòrsou. Mi di promé kaminda ku mi tin ku bai mi tin ku bini pa mi kumpra mas di di e e bionaturista Colax pasobra e ta tremendo. Mi yu muhe. I batendele kerido rumannan. Ya, un mama nos mes sa, tur hende sa ku un mama ta, un yu ta malu, e mama ta sinti mas malu ku e yu mes. Ya, anto e mucha tur dia tin un flit, e no por bai af, masha keñamentu, doló, yu hende por yud'é na Hulanda ya, ku nan ta bisa tin dòkternan perfekto, tratamentu perfekto, etsetera, yu hende por yud'é, unda era e yudansa? Na Kòrsou, na Bionaturista. Dikon? Pasobra Bionaturista ta traha segun e plan di Dios. Nos ta traha ku Dios. Nos ta hasi orashon riba e suplimentonan, ya, i nos ta bai segun e método di Dios. Dios a bisa yerba, tòg? Wèl, nos ta usa yerba, mene Dios di, i bo ta haña e resultado, ya. Bo mester tende testimonionan. Nos tin mas testimonio. Ripará kon hendenan ta wòrdu yudá. Esei ta ku kolaks, esei ta habri e tripanan masha masha bon mes, limpia tripanan, e ta vitamina pa tripa tambe, pa tur malestar den di tripa, kolaks ta e solushon. I awor ku nos ta bai pa e miño produkto ku ta existi na mundu pa lokual ta sirkulashon di sanger, su nòmber ta vari pa hendenan ku pia ta kue kram, pia ta kue djaka, pia ta dal stek. Pia ta kima, pia ta hincha, pia ta bira pretu, tur esakinan, kerido rumannan, pa motibu di mal sirkulashon, vari ta kit'é rápidamente. Ya, skucha e nòmber, vari, skucha e testimonio aki. Saludo, ami kier a duna mi testimonio di un produkto ku mi a kumpra na Bionaturista, un produkto ku yama Vari. E produkto aki Mi ta tin hopi aña ta kamp ku spat alde na mi pianan, kual mi a dediká hopi na dje ku dòkter, ku masashi ke eseinan. Si por a sali afó, despues di kasi diesinku aña ku mi ta bezig ku mi pianan, anto sin por haña nun solushon, un dòkter natural a konsehá mi pa mi bini na bionaturista, kaminda nan ta un produkto ku yama Vari i kumpra esei yori. Na momento ku mi a kumpra e produkto. Na e lugá ei mes mi a para pafó di outo, mi a bebe dos fridjé. Den mas o ménos tres dia ku mi a bebiendo e produkto, mi a sinti ku e dolor na mi pia a bai. Despues di nan mi a bebe e produkto aki un siman largu, segun e rekomendashon ku mi a haña pa bebe dos bia, tres bia pa dia. Despues di nan tur dolor a pasa, awor aki mi tin mas o ménos dos aña kaba Si mi ta tin ku bai masashi mas, si mi tin niun doló mas, mi ta rekomendá tur hende purba e produkto aki ta yuda sigur sigur. Amen. Ba skuch'el awe meinta, bo ta ripará e testimonionan aki nos ta ke pa bo skucha nan, pa e klientenan mes bisa tokante dje e resultadonan ku nan ta risibí usando e produktonan di Bionaturista, e yerbanan di Dios. Ya, produktonan di mas alta kalidat, produktonan ku ta konfiabel, sigur i garantisá. Ya, pasobra tur e produktonan di marka Bionaturista ta di tin e sertifikado mundial di kalidat di ISO. Anto esei ta hasi e diferensia, rumannan. Ta p'esei bo ta tende ku e produktonan di Bionaturista ya ta duna bo resultado rápidamente. No manera e otronan ta bisa bo tin ku us'é largu, hopi lunanan largu pa bo haña resultado. No, Bionaturista ta mesora bo ta haña resultado. Manera bo mes a tende tur e testimonionan ta bisa. I nos tin mas testimonio awor ki, kerido rumannan, bai na Bionaturista. Ya, Bionaturista ta habri di nuebe or te ku mitar di unu i di dos or pa seis or djatardi. Si, di djaluna pa djabièrnè. Pero awe djabièrnè nos ta sera mas trempan. Nos ta sera sinku or. P'esei bai awor aki mes. Ya. Trankil di bo buska bo tur bo produktonan ku bo tin mester na Bionaturista, pasobra tur lokual ku bo tin mester nos tin. No ta existi un malesa ku Bionaturista no tin. Bionaturista tin pa tur malesa, ya. Esnan di mas straño ku tin, Bionaturista tin e resultado pa bo, kerido rumannan. E Bionaturista ta situá na Rio Canario. Nos ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. E pòmp di gasolin ku ta bai den direkshon di warda di polis. Ya? Ora bo ta einan riba e parkeerplaats di e pòmp di gasolin, dis rèk bo man asina aki. No, pin dis un tiki asina aki, rèk bo man un tiki, kasi kasi bo por mishi ku nos. Ya, nos ta caminda antes tabata tin e hotel, hotel Vettersmooi, despues a bira hotel Meyer, ah, y despues laatste una a bira hotel La Paix, awel eynan nos ta, caminda antes tabata tin e hotelnan ey, ya, hotel La Paix, pega cu e kleuterschool cu yama Prins Bernhard Kleuterschool. Ya, i nan no sta, kerido rumannan, ya, na Rio Canario, ma ni Rio Frio nin, ya. I pasa buska bo suplementonan awor aki mes. I nos tin un testimonio mas pa bo awe meinta, ya. Tene un testimonio mas aki. Hopi hende tin ta lubida awor aki, hende ku nan ku Alzheimer, dement, lubida, memoria, falta di konsentrashon. Ya, anto bionaturista tin e solushon pa bo. Skuch'é, maca negra. No kumpr'é otro kaminda, solamente na bionaturista, so einan bo sa sigur ku e ta di kalidat. ISO, ku nan a test'é, ya, bo tin sigur ke ta bon. Skucha e testimonio aki. Dios ku mi kasá ta birando hopi bon danki Dios. Ya. Saludo oyente, mi kasá tabata lubidá hopi, anto awor aki ku e produkto di Bionaturista ku Maca Negra Mi kasá no ta lubidando mas. Hopi bon! Mi ta gradisí Dios ku mi kasá ta birando hopi bon. Danki Dios! Amen. Tur hende, bo sa ripará e testimonionan manera nos a bisa ta produktonan di Dios. Esaki ta e método ku Dios a instituí. No kuenti kímiko den bo kurpa, no. Bo kurpa ta traha di tera. Ora hende muri, bo ta tende e pastor ta bisa, di tera bo a bin, tera bo ta bai. Bo a habia un graf di shen aña pasá, ki bo ta haña? Tera, stòf, indikando ku hende ta traha di tera. Ya, anto ta p'esei produktonan di tera ta bai bon ku no, no kímiko, no mishi kímiko den tera. Tera ta bai ku koi tera, kerido rumannan. Anto ta Dios a pone pa e ta asini. Dios a pone Adam ku Eva unda? Den hòfi. E pone den edifisio duna e kímiko, no. Fruta ku bèrdura ku blachi ku nan era duna nan, kerido rumannan. Anto no bai kontrali di e plan di Dios. Ora bo bai segun e plan di Dios, einan bo ta haña Dios. Anto Dios ta yuda bo, pasobra Dios ta stima bo. Dios ta stima tur hende. Ya, kòrda e ladron n'e krus. Dios, ora bai segun e plan di Dios, Dios ta yud'ele. Dios di kuné, Awe mes bo ta den paraiso ku mi. Bo comprende? Pasobra ora bai segun e plan di Dios. Ora bo bai otro, bo no ta haña bo salú bèk. Ya? Ora Dios bisa, Tende, pa medio di Hesus, Hesus ta e Salbador. Hesus ta e Salbador. Hesus a wòrdu klabá na e krus, E ta e Salbador. Ora un hende bisa, No, ami si ta kere den otro kos, ya, Dios a por yuda bo. E por yuda bo. E por salba bo. Pasobra bo bai kontrali di dje, kontrali di su plan. Pero ora bo bisa, Sí, mi ta kere den Hesus, anto bo ta haña salbashon. Anto mesun kos ku e asuntu di salú tambe. Ora bo bai segun e plan di Dios, bai e yerbanan, e suplimentonan, einan Dios ta, einan e ta sana bo, kerido rumannan, i no otro. Bo sa bon bon. I, kerido oyente, nos tin un testimonio poderoso mas, esaki ta pa nir, pa tur lokual ku tin di aber ku nir. Ya, skuch'é. Bon dia, bon dia, mi rumannan. Tur mi ke konta boso un bèrdat ku a pasa ku mi kos di dos siman. Mi ta tin problema ku piedra na nir. Mi ta sa ki mi hasi dòkternan na mi tur sorti remedi pa mi usa pa pasa doló. Doló ta bai te dia maña sa e produkto di natural aki ren di bio naturalista ta yuda sin fin. Un tapa mi a bebe mi ta gaña usa rumannan. Un tapa mi a bebe den menos ku mei ora tur doló a bai fe dia ma mi ta us'é. Awor ku tin un siman mi no tin niun doló mas mi rumannan. Si bo san tin problema ku piedra na nir un kaminda piedra den kurpa wak e produkto ren aki na bio naturalista. Bo san sa, bo san ta solushoná di bo san problema. N ta N ta propaganda mi ta hasi p'e loka. Ta e bèrdat mi ta konta bo san, pasobra mi ta kere den e produkto, mi ta kere den e loka. Amen mi ruman. Bo a tende rapidamente di un tapa era bebe, ya den menos ku media ora e piedra a sali. Un milager, kerido rumannan. Milagernan ta sosodé na bionaturista. Ya. Kosnan ku normalmente hende ku bai hospital bai operá, kòrta nir, sufri masha doló, e ren ta kibra e piedra na nir, piedra na galblaas. Ya, bo a skuch'el, kerido ruman. I huntu, huntu ku esei tambe e ta, bo nir ta funshoná malu, e ta drech'el. I tur esakinan, kerido rumannan. Ya, ta limpia bo nira, ta limpia igra tambe, limpia sanger, tremendamente bon. Buskele, ta rekomendá bo. Ren e yama, ren. Bo mes sa, bionaturista, ora nos rekomendá bo, e ta bon sigur. Ruman, tene un otro bendishon aki. Bo sa, hopi hende, di kada dies hende ku kasa na Kòrsou, ocho ta divorsiá i hopi ta pa motibu di esaki, impotensia, etsetera. I bo sa, bionaturista Tumando na kuenta e problemanan ku tin ya matrimonial etcetera hopi hende ya sufriendo anto nos a sali bai buska e solushon ya pa asuntunan di potensia ya di hormona i testerona i libido. I Dios a duna nos esun mihó na mundu, naturalmente. Ora bo ta ku Dios, E ta duna bo de lo mehor. Nunka promé tabata tin un produkto di tan efektivo asina aki, di tan kalidat, di tan bon resultado manera e Men 3X. Men 3X, kerido rumannan, ya, ta wòrdu rekonosé komo esun di mas mihó, no solamente na Kòrsou, pero na mundu kompleto. Bo ripará ta no so, ya, ta sali riba den korant, nos ta sali den Extra, den Vigilante, e produkto aki pa libido, pa hormona, teste, testerona, ta no so por bini riba den korant, pasobra ta bionaturista so tin e permit, ya. A haña permit di gobièrnu, Salubridat Públiko, di inspeksi pa por bende e remedi aki pasobra e ta shen por shento natural. Otronan por un por bin den korant, den publisidat, den korant nan por bin. Ya. Pio naturista so, kerido ruman, a presentá e produkto aki, ya. Un vitamina pa hende homber, ya. Tur caminda ta riba Facebook, den corant, ya. Tur caminda bo ta hele, den Extra, den Vigilante. Anto e producto aki, ademas e ta duna bo pata pata di energia. Deportistanan ta encanta cune, deportistanan ta busque. Hendenan cu ta traha den solo, hendenan cu ta traha trabou duro, hendenan cu falta di energia ta busque, pasobra e ta laga bo sinti bo yong, e ta duna bo energia, e ta duna bo forsa, ya. Scucha e testimonio aki awe meinta di Men 3X, e miyo producto, miyo vitamina pa hende homber cu hamas a trapa pia riba e planeta aki y riba Corsou tambe. Skucha. Mi ke duna un testimonio di e produkto Men 3X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa e nòmber. E nòmbernan ke tin un anochi plasentero, kumesa ora e dat a subi, e erekshon su frekuensia ta baha, e durashon tambe ta baha. Wèl, e tablèt Men 3X mitar No hus'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta ba ta mengua. Wèl, Bionaturista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural. Pero esaki ta campeon mundial. Man 3X bay buske prome ke caba pasobra ta un cos tremendo e ta haci. Amen. No perde speransa. Bionaturista tin e yudansa. Bionaturista probablemente e unico tienda di salud cu tur su productonan marca Bionaturista. Ta di ISO, International Standard Organization, ke desir ku nan ta di mas alta kalidat, higiena, konfiabel i sigur. Bai busk'el awe mes. Ta p'esei bo ta tende tur e bon resultadonan aki no so tin e testimonionan aki ku bo mes ta skucha, ya nan ta berdadero i sigur. Bio naturista. I awendia tin masha hopi hende ku problema ku stof di Sahara, hopi hende ku grip, verkoud, etc. Skucha e testimonio aki di Propol, ya. E ta drecha bo grip, e ta drecha bo garganta, e ta saka slijm, e ta stòp bo di tosa. Ya, skucha, skucha. Siman pasá djabièrnè a pasa na Bio Naturista pasobra mi tata tin un verkoud hopi fuerte ku e slijm ta pega den su pechu ku no por a sali fásil. Anto na Bio Naturista nos a bin haña un ku yama Propol Defense Ku ta saka tur slijm den un pa dos tres dia. Te awe mi mester a bolbe pas na Bionaturista atrobe pa mi bolbe kumpra un bòter bon ku el a funshoná pa mi por bai kuné Hulanda pasobra e bòter aki ta super bon pa usa. Amen. Buskele awe mes, kerido rumannan, i tur bo problemanan di grip. di pulmon, halamentu di rosea, slijm, ya, tosamentu, tur ta bai. Propol Defense, i e ta smak dushi. Un jarabe ta di likido. I kerido oyente, kòrda riba nos Sasha Peru tambe, ya, pa hendenan ku ta sufri di problema di preshon haltu, kolesteròl, i tambe pa asuntunan di kurason, ya, ku nunka bo por haña atake kurason usando Sasha Peru. Kòrda riba nos suplemento tambe DNA B pa hendenan ku tin suku, ya. Tur esakinan nos tin pa bo, ya, tambe pa hendenan ku problema ku dolor di rodia, dolor di lomba, dolor di heup, ya, dolor di brasa, kòrda riba esun di tribon, kartílago de tiburon, e ta gampion, ya, busk'el awe mes, pa wesu gastá tambe, inflamashon, Cartílago de tiburon es un gampion. Ya, tambe nos tin pa damasnan tambe ku tin mester di hormona, meskos ku nos tin e Men 3X pa hende hòmber, nos tin e vitamina pa hende muhé tambe ku yama Damas. Ya, busk'el. Tur esakinan nos tin pa bo, pa hendenan ya ku tin problema ku reumatismo, artritis, ya, epilepsia, migrèn, kabayeronan, pa prostat, na bionaturista bo mester ta, ya, pa kualke problema ku prostat. I asina ki nos yega na fin di bo programa Médiko Misionero Bionaturista, nos ta invitá bo pa pasa awe mes. Kerido rumannan, no warda te na ultimo ora, pasobra Bionaturista awe djabièrnè ta sera mas trempan. Kòrda, nos ta sera for di sinkor, ya, un boka bisa otro. I nos ta gradisí bo tambe, ya, ku bo ta kumpra na Bionaturista i ku bo ta papia bon di Bionaturista, ku bo ta konsehá otro hende pa bai Bionaturista. Ya, i asina nos ta yuda nos pueblo pa bai dilanti, amor pa otro, i Dios ta bendishoná abo, ya, ora bo yuda otro hende. Kòrda ku nos di Bionaturista ta hasi orashon pa henter pueblo di Kòrsou en general i pa nos klientenan en partikular. Nos ta pidi Dios pa proveé pa bo finansieramente ku bo tin moda pa bo bin kumpra na Bionaturista. Nos ta pidi Dios pa hinka su poder di milager i di sanashon den e produktonan di bionaturista di moda ku ora bo us'el abo ta haña bo salú bèk. I nos ta pidi Dios tambe lo bon kere pa Dios drenta den bo bida i salba bo, pa duna bo bida eterna tambe. Ya, ku Dios bendishoná bo, kerido oyente. Sí, huntu ku bionaturista nos a sigui traha na bienestar i salú di nos kerido pueblo. Nos ta gradisí bo pa e sintonia duná awe meinta aki. Dios bendishoná bo i pasa un felis dia. Nos ta invitá bo pa keda den sintonia pa e siguiente programa di nos amiga i kolega, sí, e dama lif asina, Marjorie Noor, ku tur hende ta gusta. Sí, pasobra ta e so por Duna un programa dushi asina aki den nomber di Cristo Jesus. Dios bendicionele. Pasa un feliz dia y chao chao. Doei doei. Y nos ta pone e cantica di Gerda Today. Awe mi ke canta p'e e miho gospel di aña 2025. Scuch'e. Mi bida ta entrega na Dios, Su guia ta lusa mi camino.